Enkargando e apòstelnan. Lesa Lukas nuebe, un te seis i Mateo dies, sinku te diesinku. El a yama e diesdosnan huntu i a duna nan poder i outoridat riba tur demoño i pa kura fermidatnan. El a manda nan bai proklamá e Reino di Dios i kura hende malu. El a bisa nan, No hiba nada pa na kaminda, ni garoti, ni saku, ni pan, ni plaka, ni ningun túnika èkstra, i den kualkier kas ku boso drenta, keda einan i sigui biaha for di einan. I pa loke ta esnan ku no risibí boso, ora boso sali bai for di e stat ei, sakudí e stòf kita for di boso pia komo un testimonio kontra nan. I nan a sali i a kuminsá pasa den tur pueblito, predikando e evangelio i kurando e enfermonan tur kaminda. Kua bèrdatnan spiritual nos por siña for di e versíkulonan over kon Hesus a yama e hòmbernan aki? Lukas ta deskribí e enkargo na e apòstelnan komo un proseso di tres paso. Di promé, Hesus a yama nan huntu, Lukas nuebe diesun. Ma e multitut tabata sa esaki i tabata siguié, i el a risibí nan i tabata papia ku nan tokante e Reino di Dios i esnan ku mester wòrdu kurá, el a kura. E palabra yama òf yamada ta mes vital pa mishon kristian komo e ta pa vokabulario kristian. Promé ku e por bira un término teológiko, e mester bira un eksperensia personal. E apòstelnan mester di pone atenshon na esun ku ta yama, bini serka dje i ta huntu, tantu e obedensia na dje i e entrega di tur kos na dje ta esensial pa eksperensia e unidat ku ta esensial pa e mishon por tin éksito. Segundo, Hesus a duna nan poder i outoridat, Lukas nuebe, unu. El a yama e diesdosnan huntu i a duna nan poder i outoridat riba tur demoño i pa kura fermidatnan. Hesus nunka ta manda su embahadornan man bashí, ni tampoko e ta spera pa nos ta su representantenan den nos propio forsa. Nos edukashon, kultura, reputashon, rikesa òf inteligensia tur ta inkapas pa kumpli ku su mishon. Ta Kristu ta esun ku ta kapasitá, ekipá i apoderá. E palabra griego pa poder ta dinamis, for di kua nos ta derivá dinamo, un fuente di lus, i dinamit, un fuente di energia ku por bula un seru. E poder i outoridat ku Hesus ta duna por ta sufisiente pa destruí Diabel i derotá su propósitonan. Hesus ta nos poder. Ora ku e boluntat di hende koperá ku e boluntat di Dios, e ta bira omnipotente. Loke ku mester ta hasi riba su mandato por ta realisá den su forsa. Tur su ofertanan ta duna abilidat. Ellen G. White Christ Object Lessons, página 333, Terser, Hesus a manda nan bai proklamá e Reino di Dios i kura hende malu. Lukas nuebe, dos. El a manda nan bai proklamá e Reino di Dios i kura hende malu. Prediká i kura ta kana huntu i e mishon di e disípulonan ta pa kuida henter e persona, kurpa, mente i alma. Piká i Satanas a kapturá henter e persona i ta henter e persona mester ta trese bou di e poder santifikador di Hesus. E bida di disipulado por keda preservá solamente ora ku e bida ei ta entregá totalmente na Kristu, sin ku nada bin meimei, ni oro ni plata, ni tata ni mama, ni kasá ni yu, ni bida ni morto, ni e posibilidatnan di awa. ni e emergensianan di mañan lo bin entre e disípulo i Kristu. Ta solamente Kristu su reino i e testimonio na e mundu pèrdí ta konta. Akinan ta impartí desaroyo i kresementu. No hiba nada pa na kaminda. Lukas 9:3. El a bisa nan, No hiba nada pa na kaminda, ni garoti, ni saku, ni pan, ni plaka, ni ningun túnika èkstra. Ki prinsipio ta ekspresá akinan ku ta importante pa nos komprondé i pa nos mes eksperensia?